Kaya kata namang silipan ng palaro ng lahi ng City College of Angeles o CCA. King reporting. King selebrasyon ng Fiestang Kulya 2025, masaya yung pegmasosyan ng City College of Angeles o CCA ing mamyalong tamo palaro ng lahi. Nung nuka rin, bidalarang tradisyonal apyalong a Pilipino apekyabayan darang estudyante. Pwede muna ng City Government ng Angeles, king pamanimunan ng Mayor Carmelo John Lazatin, the second ng aktibidad, king saup ng City Sports Office, City Youth Development Office at Sangguniang Kabataan. Kapag nasaning programa ang isulong lareng piyalong Pilipino bilang parte ng pamagpalawig king kulturang Pilipino at pamagpatibe ng pamibuklod dareng kayanakan. Mawani keti megsilbiya naman pamikatagon para kareng magaral na makapagpainawa pa at makapag-relax at makipagkaluguran libutan ng busy schedule king pamag-aral. Kapamilat at dareng piyalong kalupan ng tumbang preso, patintero at sack race, pepake dareng kayanakan ng gilas, talas king pamanisip, disiplina at sikan king pamikakatawan. Reng ugaling balaus, paulagan dareng balang Angelenyo. Ako po ay Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tuto, King Balen, susuyo.